Nak leluhur, nak Bali nika dueg sajan. Yén pidan nak mayadnya apa alih yéh. Yéh nika napi? Luh, makala ngadegang sebuah yadnya pertama yang dilakukan adalah ngadegang tapini. Makala nak ngalih yéh. Makanya nyén né bisa mayéh, nak luh asal bepuas pasti mayéh. Hadirin yang berbahagia, sambutlah unboxing kita pada malam hari ini, Mister Bungut Lambing. Bersama Mister Nas Klosek. Om, mabuk leneng, om. Wis. Wayang, ah? Iya. Om. Hai, dija bunyiné. Waduh, di. Hai, masih kejit-kejit. Apa tolé dah? Tolé masih sama silang, ya, nah. Hilang, boleh. Iya. Apa nih? Ning, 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 ning. Si munyi apa dong? Si munyi apa dong? Di kamar lah. Ayo, ayo, ayo. Akhirnya setelah 10 tahun polih malih ngayah. Tiap tahun nak kénten karyanin tu Calonarang panglah kan dianggai tu. Nggih, niki mara seken ngigel di Sumatera Barat, Padang. Ikeh petang bidang. Penonton, wuh, tiang parkir, joh tiang di Geluntung parkir. Pas ramé, peh. Ané lucu né, ané mabalih matakon jak raga. Wah, saudara ijo, jo kadén lah, kéto iraga nu paling tu. Mun waé ijo ngigel, né wong lé tongos, milu sik, cang paling né, nama kéto cang milu paling gitu. Sing éngkén, yang penting Ida Dané sareng sami selamat rahina jagat Saraswati, semoga ilmu pengetahuan senantiasa menuntun kita ke jalan yang benar. Saraswati, Saras tan Wati. Saras artinya air, ti artinya kemenangan. Kemenangan menuju alam pikiran seperti aliran Sungai Gangga dan Yamuna. Makanya raga niki nak ngomongang yéh niki, hidupé ngalih yéh. Pidan ngayah malunan ujan nggih. Nggih, mangkin pun terang astungkara. Tapi jumah kurenan tiangé mayéh. Latah iraga. Iraga magama latah mulai. Tapi mawinan magama latah. Trisandya koné ramé, long speaker mererot. Mererot long speaker, balé kulkul bisa nenem isi long speaker. Yén dadi té empeng, betarané empeng ningang Trisandya. Om, om, ané Trisandya sing ada. Long speaker ané rajin, ané slamet nyén Wayan amplifier. Iraga magama latah né. Seken dong. HP misi Trisandya otomatis, kuala asal memunyi jam 6 matiang. Ngudiang nyangin pinget Trisandya. Coba pikir dong. Lengeh iraga magama sebenarnya. Kéwala jangan hal yang lengeh nika tetap diteruskan, tetapi mari kita beragama sadar, nak leluhur, nak Bali nika dueg sajan. Yén pidan nak mayadnya apa alih yéh, nunas ujan, nunas sabeh, pang nyak landuh buiné. Iya, ini kenapi luh makala ngadegang sebuah yadnya pertama yang dilakukan adalah ngadegang tapini. Nak luh malu adegang. Umpaman luh malu nyidang mayadnya, sadene luh nyidang mayadnya. Luh satmaka tanah, luh satmaka yeh. Makala luh artinya yeh. Makala konsep gubernur iraga di Bali nangun Sat Kerthi Loka Bali memutar kehidupan air dari segara ke gunung. Ngudiang di Bali nyegara gunung, ngudiang sing gunung nyegara. Karena konsep peredaran air yang benar adalah dari laut ke gunung. Makala yeh pasih malu menek dadi gulem, terbang melesat ke gunung. Pluk dadi ujan. Tampunge kén alase dadi wana kertih. Mapunduh dadi besik, dadi danu kertih. Kajalane mulailah ke jagat kertih, masing-masing ke carik dadi sui kertih, ke gumine dadi biatma kertih, ke manusane dadi atma kertih. Ketemu antara yeh tukad ngajak yeh pasih, luh tukad dengan luh pasih, dadilah luh-luhan, makelo-makelo kesambat loloan. Ini pertemuan nih. Makala nak ngalih yeh. Makanya nyén nih bisa mayeh, nak luh asal bepuas pasti mayeh. Konsep tuh. Makala raga ajak di Bali, yadnya yang terkecil, lakukanlah yadnya yang terkecil. Bunga ngelah canang gaé. Tapi yadnya nih paling jerik di Bali napi masegeh. Da masegeh nganggon nasi pusuh. Sing segehan adané, pusuhan adané. Liu nak adané bo segehan, sego, sego nasi nganggon nasi. Béné uyah bawang jaé. Nasi simbol carik, nyatur niki. Uyah simbol pasih, bawang simbol danu, jaé simbol alas. Empat konsep alam semesta menyatu dalam sebuah bingkai kehidupan menjadi sebuah tataran budaya yang luar biasa. Leluhuré dueg-dueg sajan di Bali. Nah, kalau nak Bali tiang bangga di nak Bali, leluhuré dueg-dueg. Dueg sajan. Uling adan bedueg. I Wayan Dapet, dapetang ada. I Madé Mara, mara-mara besugih. Oh, nak alu-alu kéto no. Yén jani kan lén Wayan Silviana. Wah, ngalih adané kéweh, nak Bali da ngaé adan da gampang. Ana cereka deta sewala mega benga pejayanya, yén dadi T pang misi unsur E. Oh. Yén ana, yén Soma pang misi Na. Buda pang ngara pang misi Ca. Pokoknya pang misi-misi to. Jani kan onya misi, akhir nak Bali misi-misian. Misi kéné bedik, misi kéto bedik. To nyaman jange tompel, sanget konslet. Jelakoné. Ring penabuh Sanggar Dana Punia. Suksma sanggar, Sanggar Dana Punia nih kan. Luwung dan Sanggar Dana Punia. Saking Segegong Sanggar Dana Punia. 500.000, 200.000 berupa punia, beras, teluh, dan sebagainya. Eh, misi keyboard dong. Nah, pang lah, gaya pedalem, Mas. Ya, silakan, Mas, dimulai, Mas. Pel. Mugaénang tabuh seken latihan semeton ini. Ini mokoh tompel jadi. Tawa gong to. Hadirin yang berbahagia, sambutlah unboxing kita pada malam hari ini, Mister Bungut Lambik. Bersama Mister Nas Kloset. Mister Nabung. Nas Kloset Bungut Lambik. Luar biasa, bin ngatur ayah ini yo. Oh. Pidan bo maan ngatur ayah cepok. Jadi bin ngatur ayah pok. Wah, to adané kasa mutah. Apa to? Wéh. Pajeng bo mulai dadi pahlawan. Apa? Raden Patah. Sing Raden Patah to. Inggih. To madan pajengé berangkat. Apa dah? Lunga. Ni tika bo mulai Teletubbies. Apa? Lala. Lala. Lalangah. Ngaduk kétoang anu. Nguaget man tika. Benehné sing perlu misi tika kéné. Sing kéngkén, ya kéné nak menghargai seni doang, Ji. Pasraman dini di marga jadi, eh? Ku kena ni, oh, ini mau pindah, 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 pindah. Tadi pindah. Ini banten pengubengan nih. Mesti tulisan banten pengubengan. Ini raga dah, ada pengubengannya nih. Ini mara adané tompel saudara, apa adané tika saudara. Apa? Bro. Bro. Brompeng. Tapi hébat nih. Niki hébat. Titiang matur suksma niki majeng ring semeton sané wénten niki ring pasraman Kerta Marga dija niki. Kerta Marga. Nah, nah. Sing ngorin bapal. Pasraman. Pasraman Kerta Marga Jati. Nggih. Marga Jati. Sané wénten niki ring bumi sing dén berubah. Apa? Terus petiga, sing dén pepat, sing dén pelima, petiga. Aduh, léak ibu gong. Aduh, kaé jadi ngigal ke gumi nibo jadi wén ya. Oh, di gumi kaja marga terus ada Calonarang, Prembon, gumi Tanggun Titi, suwung. Aduh, kaé sing dén ngigal. Bedaran kaé kos. Bedaran kaé kos. Kos kan? Kos. Ini apa pelinggih nu mau bongkar, ngorang bansos buung bansos itu. Men dija benar ini? Kosang. Yo, kos ini bansos ada pesu buung pelinggih. Sing nak kéné, nak kéné bedané. Itu kan Moyong melulak dija raga ngigal sebenarnya. Dija aja kena aja. Ini bebas. Yan lak kemo né kajitan. Yan lak kemo dini kajitan. Yan lak kemo jadi dini. Sing, maksudnya lak, yan lak kemo dini ngejitan gitu. Kenapa yan lak kemo jit main tuh? Sing, lak kemo, lak muan ci lak, lak, lak kemo. Adi muan adi lak. Sing, muan lak kemo, ci, ci lak main ci. Lak kemo. Sing, maksudnya? Sing do, lak, lak main. Lak, sing. Maksudnya kan? Ku jijik aku. Jangan kamu sodorkan itu. Apa kamu itu? Aku ndak tertarik sama kamu. Muani lotok kamu. Aduh, aku juga suka. Apalagi itu, apa itu? Jangan kamu ngambil gitu. Kamu tuh cantik sudah metatu gedé lagi. Nanti kebiah-kebiah itu bilang dah kamu gara-gara bondres tuh sakit cantik saya. Kenapa kamu gedé tuh nanti meyeh ini. Di betennya keprit-keprit itu. Eh, maskernya jangan ditempel di cadéknya. Apa ditempel tuh? Tato itu. Ya, Bu tawang. Jangan gedé ditutup gitu. Ilmu lama. Angkianmu nanti. Kalau siapa namanya kamu? Aku suka sama kamu itu. Pokoknya kamu bilang aja kapan aku ke sana lamar kamu. Kamu mau jadi istriku? Dah. Makasih. Kalau kamu nggak mau jadi istrinya, jadi anuku aja. Anu apa? Itu dah panganuan. Kamu mau lak mai? Lak baba wi mau lak kamu? Nggak, nggak usah, nggak usah. Lak aku aja sana. Maksudnya kan? Bahasa Gianyar lak mai dong maksudnya. Nggih, Pak, dong salah. Nggih, Pak, lah dong mesti. Masih sing pang lah sombong, Pak. Ini mesti bangun kéné yo. Masih sing kéné bén banguné, tepuk sih banguné, kéné banguné. Ternyata balik ngalih sandal. Makanya aja hebat asal bong ngigel mai ke daerah ané madan Tabanan. Petiga. Kéngkén buka rauhan. Ada nak kedék sambil ngorta ji. Oh, anu, ya, ya, ya. Ini mara kedék luung nih, kedék mangorta dilah. Nah, bang, nak bu imajinasi. Makanya jangan lagi, dia cing awang-awang ngomong, dini di persang, ya, pos. Pasraman. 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 Linggarjati. Sing. Pasraman Kerta Marga Jati yang luar biasa. Da ci ngomong-ngomong, yén mula ci ngomong tentang kata mai. Calonarang nih, uling prémbon misi topéng nggih payu Calonarang. Dari ronde satu sudah berkembang biak. Gedé bol ya. Hai alih ke panitia ora prémbon. Mara kaé kadini rangda misi. Ci prémbon ora? Hah? Cang lén béna. Apa? Niki nak naur sesangi. Naur sesangi nih bapak uling di anu to. Uli Mengwi. Pesiar. Uli Pesiar. Apa lo? Uli Mengwi. Apa Mengwi? Begitu. Tuh nang orang masesangi, pokoknya menapi carané bapak pang idang naur sesangi dia bepang peno alih dini batal. Alih pertama, ampura Pak, batal. Nggih. Ben alih mau besikan Pak, ngidang mana lagi? Ngidang, sudah batal. Nah, di jani payu mara jani nah alih cak langsung atur cak pejati ben cepok ke Pak batal, pejati dia nih ngomong langsung dan Pak, dan Pak. Kalau mangku balik tuh mulih, mulih mawang tuh. Ada pipinnya misi Bapak tuh. Inggih kerauhan, kerauhan. Yén jumah jangan sing mangku balik adana. Apa? Mangku comeback. Bungut ci mangku comeback. Tapi dini ampura nggih sugra yang akéh aja mangku ternyata dini yo. Iya. Kali yang nepu-nepu mangku kéné cang agak trauma. Dajan umah coba ada, jumah aja ada kangku lingsir, kangku gejor dan ya. Dajan umah? Oh. Belum rumah cang ya? Sing dajan umah aja ada kangku gejor dan yang lingsir. Oh, begitu ya, Apa tak sing den mecelana ngap? Mula kéto mangku. Tadi kéto di? Yén mangku pidan, manut ketatuaning sastra anaké kuno pidan. Main kan? Mangku tuh sing ada mecelana. Masa ngap? Mebrongkos sing. Oh, cara jani ini saya udah brongkos kéné. Malu tahun 76 mulai. Oh, 76. Yén pidan mangku tuh mesat gén ini. Bisa. Oh, ini kena sih, anu, bapak. Nah, ini siwa duara keluar masuknya siwa. Oh, yén gitu. Sing pepek melajin Sang Hyang Aji Saraswati, sing dadi nekep nih. Men né apa adan simbol? Né madan Kluwung Geni. Oh, né Kluwung Geni. Men ali sebet lano, eh? Né Kluwung Pertiwi songjit atau tulang ekor itu harus menempel di tanah. Oh, angkala ditu né, angkala sebet lano. Makanya Kluwung Pertiwi kelawan ning Kluwung Geni, Sabda Petala kelawan ning Sabda Loka, ketemulah di Sabda Buana. Makanya gitu, Bu. Harus tuh. Kaku kejor apa sing nén medlano, dajan umah coba pas 3 bulan. Ragane bu unta apa jani melinggih dhuwur plangkane jani. Plangkane dah sing mesti tikeh, galare langah-langah. Itu ragane melinggih. Oh, pas ngoyak neng, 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 om, yo, yo, keke kadang ada ben 15 menit nih, jek cara kesiap-kesiap. Oh. Cang berpikir nak, punapi niki kanggo siapa, siapa, kata jemanja siap niki kanggo siapa, siap, gitu. Dan tenang, siapa, siapa, siap, gitu, jemanja siap, nu, nu, kita ragane baca siap. Ternyata ngap, di beten pelangkane siap ngotor, ngap. Dor, berarti uling tuni blimbing kanggo gondol. Tadi blimi. Nah, mula jumah cange pidan mangku bang, sing negak di galar. Oh, sing bang galar, eh? Yen jumah cang mangku negak di tikeh. Oh, menikah kene? Tikeh beten. Oh, gitu. Sulinggih ane bong nyidang nutup Kluwung Geni kelawan Kluwung Pertiwi, marung seimbang ya. Makanya ada dengan konsep Padma Nglayang. Oh, Padma Nglayang. Seimbang di tengah-tengah. Oh, ya, ini masalah. Apa susu jadi kan? Pun bakal sandalnya. Maro tawang cak kelemah beli, eh. Iya. Awak beli gede beli nu medot beli. Ih. Misi suksema, mana jamang ide apa suksema? GR aja beli dari mau. Bu, Bu lagu rana, tinggalkan dia. Nu bagus tiang. Bu, bungut, bulan bu sing lagi gingsul, tiang pitung lagi gingsul. Terus sing gingsul tuh. Apa? Samrak tuh. Mi janji kan jumah anu mangku wae. Dulu dumah cange. Oh? Tembok. Kenapa masalahnya nggak? Sing nama tembok dulu dumah itu. Lo tembok tuh ada kak mangku dapat ada. Main kan? Yang mangku dapat tuh patuh cerecang. Oh. Patuh cerecang prinsipnya. Men yo. Maksudnya? Dapat tuh. Ada nih ka mangku dapat. Oh, kadang cemil. Sing, nah, patuh gue lagi dapat. Untuk lén tuh. Oke. Aduh, basah tahu. Lén. Aduh, aku sedang deres-deresnya hari kedua soalnya. Boleh gitu? Begitu sedang yén jumah cangé sing bang negak meblangkan. Oh, medikah. Dikah. Boleh gitu? Begitu yén muka mangku dapat tuh patuh cerecang. Inggih. Cang bidangan, bidang ka mangku gitu, ya bidang ka mangku tuh memantra gitu, jero apa ini, jero megangan. Megang inggih. Bisa gitu, Ngap? Tuh bocah sing ngerti apa masalahnya, Kak. Sarine bedik, Ngap. Udah sarine. Sarine kone panak liak. Apa panak liak? Ratna Mahali. Oh, Mahali. Begitu. Yen pang nyak luung sarine. Hah? Nyidang, pang nyidang luung minimal. Apa dong? Itu minimal munyin barong. Apa munyin barong? Tak. Oh, satak? Yen nyidang membeli Jawa. Apa membeli Jawa? Mas. Oh, samas. Yen samas ngau kleneng. Oh, ngau kleneng. Oh, yen jumah cang, yen cang mantra yen samas kleneng mangku. Engke nang. Oh, ngorang om mungkin 15 menit. 15 menit. Pang serem deh. Waduh. Nutuh dupa 15. Oh, liu jadi. Wih, tergantung urip. Urip inggih. Ini cara jani uripnya jani 14. Oh. 14 tuh rupa. Oh, gitu. Mau kudus kati simpatan. Wih, kene om, mabuk kleneng, om. Wis. Wayang, ah. Iya. Om. Hai, dija bunyine? Di keyboard, ya. Oh, lihat, atau mecik. Ci pada sing mai, ci ke mama lagi, ci gae. Nah, Bang Man. Jadi, ini carane. Nggih. Mani yen ci dadi mangku, saget ci ke pura, de baja apa? Apa? Keyboard apa? Oh, men nyak luung situasine. Nggih. Lah, pulsa listrik, ya. Kayak keyboard, bangke kleneng istirahat, dong. Om. Om. Hai. Waduh, di. Hai, masih kejit-kejit. Apa tole to? Tole masih sama silang, ya, nah. Om yo tira tudeja namo tudesu. Eh, misi ngayah apa, Mbok? Eh, ngisi dang dupa pang sing pok di samase. Untung menyala. Lah, hanyut dupa. Pun samasenya rugi. Tuh, begitu kan nak kapah celana, Mas. Hah? Yo, akot. Sadi, Masih toleh gitu, Bi. Iya, Mungkin mesti kal rejang nih. Cang berpikir kengkene mulai nayok mangkune. Mungkin semute beten bemenek. Cek pas mekelo boleh 15 menit, boleh. Semayang, semayang, semayang. Nengke. Emosi nih dia. Uyung. Wah, ngomong rapat sama masuk, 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 turun. Wih, langsung dia suwun muspa puyung, langsung jemaah kleneng. Ada gak ke puskesmas? Adi ada puskesmas. Beseh. 600 misi semut. Tapi kita cita ngomong jero mangku tentang sesari, nah adane ane madan pragane eko jadi sing ada nang ngomong sesari. Iraga sing ngomongang sesari, memang pemangku sing dadi ngomongang sesari, tapi minimal pemedeke ngerti dengan situasi. Dewi Kwan Ing. Hai. Kamu aku tinggalkan. Hai cewek. Oh, cek, ani, cek, ani nih. Sih. Ini kemangku. Oh, tapi yang enak pasti. Oh, oh, nasi itu, oh, plastik, isi pipet. Oh, sedih. Munggu sesari. Wah, cuma cangkuran cang gitu. Enggak. Asal bo ke pura, ngaba bo gelas. Hah? Begitu ngesap ngaba gelas plastik, bo. Oh? Nah, jumpal ka mangku dapet nak keto agak singgungan bedik. Tangkul. Nah, sirto, sabo plastik, abo mesaut pemangkun cang. Enggak. Oh, pipet gitu. Ini kamu pipet? Kadang beli es kopior ke pura cang ngaba plastik. Tapi to bener raga harus ngerti dong wangi kengken raga ngajian madan tirto. Tirto to sada Ida Betara melinggih. Iya, harus, angga nang orang nunas wangsu pada Ida Betara, cokor Ida Betara. Awak aja angga sing dadi nang awang-awang, wangi belajar macintang. Makanya ngisi dang tirto pun sing dadi. Ngisi dan Nedunang kita ngomong belajar man. Iya, nedunang tu uling di luur, ketedun tu nedunang ngisi dang, kadang-kadang dini tirto ngoyong, ada nak kita ngisi dang, ngisi dang itu sing dadi. Mengkén? Sing dadi ngisidang ditu. Adi sing? Iya, karena peragaan Betara nyén satmaka jan banggul Ida Betara mara menang. Makanya liu kejadian jani ngayah dados ngayah. Dadi ngayah sampai batas mana tugas dan fungsi harus dilakukan. Jangan semua tugas dilakukan baru kita baru mawinten. Onya bakat gaé jemah pang sing iraga salah tingkah apalagi salah etika. Nah, ibu jani mangkut jepitan pabrik tuh. Iya, makanya dalam setiap apa itu menjadi itu seperti itu. Suci apa? Ci bungut ci apa itu sih? Cara ci pangena duweg terus nya. Sing adané raga teh ngelah proses. Ya begitu dah maksud saya, bagaimana kita menyerahkan sebuah kehutangan kepada itu. Cang-cang stres bencian. Berat nih. Yang jelas gitu. Angkala cara dini nang ngudiang nama yadnya. Cara ngudiang nama agama. Ngudiang agama. Ning ngudiang nama agama. Karena iraga tuh magama. Agama, agam, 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 gam, gam. Agama. Agam, a, a, tidak. Ah. Di, oh, bunyi. A. A, tidak. A. Tadi a. Le. Ini jang nih. Oke. C dua kebaca. Nah, a, tidak. A, tidak. Gam. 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 A. Tidak. Tidak. Gemal tidak. A gam a. A sesuatu. Oh. Gam pergi. Pergi. A tidak. Sesuatu yang tidak pergi atau langgeng disebut agama adalah siklus yang berputar secara circle terus menerus secara turun temurun diwarisi dalam setiap roh. Makanya gending anak balik engkén. Engkén. Ané nagih sing mapilih, ané mapilih nu sing nagih. Nagih pilih, né ada kucing teka. Ini orang pesu nih. Ih, ini juga orang pesu. Sing ada. Pesu ada, dia sih main. Main ini sogok-sogok ini, the bos. Ini dia sogok-sogok. Ini, the bos. Eh, dia sogok naik. Ini, kalau saya main ini, the bos. Mesti dia menjelap sih main. Saya kena, ada, saya menjelap. Main kan? Sogok-sogok, eh. Itu no, yo, mesti sogok, Ci, uli aja, mana? Uli ini. Adi bisa dini kan? Ada tuh sogok-sogok ini, the bos. Begitu jelap, no, Boben. Ini menjelap, eh? Hau. Ini udah nyogok. Sing nawang. Lah, kamu, lah, kamu. Berarti lah, sogok kamu aja. Embeh. Bin tegas, embu, eh. Munyi yang Gianyar mula gitu. Marep. Hau, hau. Marep kemo, nak lak kemo. Cuma aja nak mula lak kemo. Nah, daripada saya kemo. Mencing udah pesu. Tuh, ada sih. Bisa dong dia aja pesu. Ini sogok, eh. Cil menyengah. Adi, adi. Ini pun awak di jelam di banyu. Ini saya sogok aja main dong. Coba aja itu yo nanti balai dong. Saya uji sogok main. Nah, jangan kan di balai san. Hah? Ngiring per, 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 gino, eh. Per, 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 gino, per, gino. Lu ajak yuk, per, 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 gino. Ajak besik, per, gino. Ci sing ngerti. Oh iya, najak liu. Mau sing tadi kalah. Najak liu, per, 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 gino. Per, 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 gino. Yén ajak besik? Per, gino. Yén sing ada, pergi. Oh, yén pergi berarti kan buman itu ya, enggak? Ci ngerti. Pang, ci, kamu kena. Jangan dia nak, ayang ebeb. Gizi, jadi mu keles nanti itu. Ci ngemeleng, hah? Cengken, ci. Lajen macam yang dilemo. Cengken. Itu ci ngayah nih. Dini mah. Dini kena dini madan. Ring dija lagu. Kasih. Di pasraman. Pasraman. Kerta. Kerta Raharja. Kerta Marga Jatai. Kan kena pada nih. Kerta Marga Jatai. Iya. Kerta. Kerta. Jatai. Eh, dia mangku mau bungut dia, eh. Kerta Marga Jatai. Mangku di pinci bungut. Men pelih aku munyin, aduh. Sing pelih, sing dong. Nih, kan? Munyin ci agak low baterai, nah. Lo ingin. Udah ke Jatai, ada, ada, ada. Dan gak usah bungut kita ingin. No, ya bungut saya, no. Wah, lah bungut, bungut dia. Jika, oke. Benci ngomong. Oh, jangan nunggu jang bungut timpal. Ini mah ya bungut jauh tak, ya. Wah, di bungut ya, orang aja. Iki aja udah bungut jang tepuk, jang. Sulo na bawa tepuk bungut, eh. Dia bungut jahit dong, Ci. Di bungut sulo, eh. Kayak julun bungut. Mas sulo, Ci, kena tepuk, Ci, bungut, Ci. Coba, Ci, mas sulo, tepuk, Ci, bungut, Ci, doang, Ci. Eh, tepuk, mas sulo. Wah, jang mas sulo, lindung, man. Kan nyulo dari bojong. Saya nyulo bojong, nyulo lindung. Ada nyulo bojong. Ci, jangan dia ngomong, belum. Iya, Mak, apa sih? Ci, udah bungut cakap orang, Ci. Iya, gue. Lajen, Mak, Ci, oh, iya, dong, Ci, udah iban, Ci, udah nak leo, tau. Kan, kan, ngutang ibu, eh. Main, kan? Iya, ngutang ibu. Sombong ada, ada. Ada sombong, ada, iya. Cang kene, cang kene. Kenyataan sing ada borong. Sudah jauh dah, Ji. Apa masalah Ji Jajang? Hah? Ada masalah. Lawan, lawan. Ji masih ngerti dong. Oh, lawan. Apa lawan, lawan, Ji? Eh, mana lawan? Bungut jauh dah, Ji, dia, Ji. Nanti lo, Ji, dia, Ji. Jauh dah, Ji, lawan, lawan. Biasa. Oh, bungut nak orang, Ji. Eh, bungut jauh, jauh. Lawan, ya. Lawan tuh. Nah, oh, ini. Si pedih bungut jauh dah, Ji. Au. Nah, buat yang bungut jauh dah, Ji. Bungut jauh dah. Eh, boyong malu lihat si tukang keyboard deh. Si tukang adu domba kan, Ji, main, eh. Iya, domba. Ben, ben, kejeng-kejeng, ben. Sing, terus, Mas, kita sing mau yang keselnya suka-suka, orang gitu. Nah, terus, terus, Mas. Nih. Nih, bungut nyen nih orang, Ji. Jadi mana bungut cibuk gitu. Nah, bungut cang, bungut cang. Cang lah bungut. Kenapa manusia bungut cang kayak gini? Kenapa manusia ada punya bungut kasar? Kenapa punya mulut? Ané berpikir cang sing to. Kenapa bungut manusia dilahirkan berbeda tapi jam makannya patuh to né pikir cang. Oh, melen-melenan. Adi melen-melenan? Jam berapa kan, Cang? Yén jam. Lemah lengah, ada untuk bungut untuk makan jam. Ih, wah! Wah! Ci, apa lé, Ci? Nasi. Ci, ya jam. Jam, jam, wah! Jam né makan. Nah, nah. Eh, Ci, lemah stres ini. Kan stres ini. Berarti, Ci, bungut jam, Ci. Oh, bungut cang nak ngama jam, Cang. Bungut Ci apa, Amai? Nasi. Bo, mana sih? Bo. Pidan. Umi. Jani bo, Amai? Heh? Kone, Ci, ane. Di momen maro sumbing sabalao. Sumbing apa? Sabalao. Apa sabalao? Ning kuning-kuning tau. Sablo. Yang kuning-kuning sesuatu kayak gelindang-gelindang itu. Ci jorok, Ci, lu. Ci jorok, Ci, pelanjit, majik ni ada gamelan nih. Tawang, kan? Eh, penabuh pelatihan akan tuh 6 bulan. Dana Punia mewakili petiga ke Rusia dalam rangka Ida Presiden Putin meguru piduka di Ukraina. Awak ci tukang kenang Pak Jokowi. Eh, Bapak Jokowi. Yang bisa jawab dapat sepeda. Sebutkan lima nama ikan. Bujur. Kabar. Kon, kon, apa dah? Bangkol. Ampun, Ratu, Iwan yang Ratu. Cik gedé, gedé, tukang kenang. Kadang cak gedé asing ya. Ingat. Baru nak batuk sih. Gitu. Lo sengken, Pak, sengken. Hari ini lah, hari berbahagia. Lemesan. Apa sih lo, Ci? Apa? Gigi ragane los. Titiang nunas ring segegong Sancaya Adi Pranata. Gurnita Sali. Nunas, mangda magamel, sampun bungut tiang pabalih nggih. Gamel magamel. Nggih. Di jabang ayah bakti ni ring, riki ring Danau Punia. Matur ring parama, Pak Putu Kriasa. Oh. Bungut dia cara play. Iya, Mas. Mudah-mudahan cang aja. Iya, bungut cang ortang, iya. Si bungut si tadi ortang. Ngajak cing ngortang bungut timpalé, cing nak ngortang lo. Ini aja ngorto yang saya bungut keken ngorto. Oh, yang bungut sini tuh bang ono bahas. Iya, buset bungut di otak. Salah. Sing dadi to, jadi bungut timpal. Lu masih konsisten, Ci. Milu bungut yang macam. Ring penabuh, durus bungut yang ortang, eh. Mengamal, mengamal, lanjut, dang. Sing masalah. Jare, jare, raring. Jare, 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 jare. Gila, bon, eh. Apa itu? Apa nih? Ning, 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 ning. Ci munyi apa dong? Ci munyi apa dong? Ini gamelan. Oh ya, lo, ngoyong, ngoyong. Munyi apa? Munyi nek kopi. Ting, ting, ting. Jangan, ting, ting, ting. Kulit lah, kulit lah, kulit lah. Musik. Sing nawang gamel. Lekad ci tambah. Habis nawang gamel, gamel ya. Iya, mau gamel bisa, Cai? Bisa. Apa sih bisa nih, coba? Nyet, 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 nyet. Bisa sih gamel nih, mana orang tuh? Bisa. Ayo, coba. Ning, ning, ning. Hah? Ning, ning, ning. Di jadat ning, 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 ning. Apa? Jongeng, jalan, nyeng, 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 nyeng. Mungkin. Apa? Apa? E, A, E, O, E, A, E, wang. Wang apa? Ulung kaparet. Maunya jam gamel nih, nang kopi. Lajeng bedenang seni. Wah, dadi pragina dene ada lagi. Ada né madan musik mendominir dan madan tari, tari mendominir dan musik, musik dan tari saling mendominir. Nih, badan tu aja. Pelajin. Oh, ini sangat dominir gitu. Sing nawang dominir, cina. Dominir. Ini angon, anu, yén kencing batu tunasan, icén be dominir. Lablab to, jangan gula batu. Apa ada anu dominir? Bungut ci kena, ci kedua, kalau kena. Mana dia apa? Lablab biasa. Apa kalau kencing batu? No, dominir, angon dominir gitu. Do, sing nawang dominir, ci. Apa dah? Iya, meken main-main angon. To domino ada anu to. Si sing nawang dominir, ci. Apa? Angon ubat kencing batu to biasa. Ini kejang sana langsung nah. Jangan, Bun. Oh, kan sing cocok ibu langsung marep kaja to. Oke. Sedakep apa sih cocok aja mending gitu. Kengkira orang ini balik menalak kaja kene singa buang nih. Bising masih depuk to. Iya. Bising mah to. Singa. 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 Si tadinya dia, ngeh tadinya tidak menoleh. Singa. Si itu dari dia ngeh itu noleh. Si dia tidak noleh. Disebut dengan Coba singa ke si depuk kan? Benar. Depuk adi singa. Ke si depuk kan? Sing kita sama-sama. Kene kan lap, lap angin malu. Cek angin. Lap kemo, lap, lap kemo. Oh, lap. Cek angin, Cen. Nih, nih, angin. Singa. Tuh, angin. Nih, nih, nih. Eh, tuh, angin. Ih, ini ora. Sang mara jadua. Mencang apa orangnya? Cito ora cik angin. Kenapa nih? Kajo. Kajo. Benar tuh kajo nih angin. Ya. Mara tuh ora cik angin. Aduh, seorang. Eh, patah nih jaliu. Terus bangun jangan sama sami nih. Bau nih ora angin kan? Kan? Saja dia orang itu sih. Yeay. Kasih ya. Itu cuma lengan. Eh, seken sing, seken. Jani kal gaénang tiang ibu gelem angkuh-angkuh. Sengké bu dia nimbalan sengké. Bungut. Gelem, gelem dah nimbalan. Dia ibu angkuh-angkuh lah, milu gitu. Bangsa imah harmonis sedang lagi. Lajin pada di lemong. Nah, yo. Nah, domini tuh, yo sing ngerti. Hah? Domini tuh yang sing kali itu nggak salah, nah, tuh. Yo nggak salah, kau mengikuti. Oh, gitu. Ah, domini. Nah, kalau gitu. Tugas raga nih, inget. Ada nih raga jani dini di bulan. Bulan. Ngiring. Ngiring, minakadi saba margan, Ida Sugra, Hyang Empu Selukan. Selukan. Lan pada pedabda penampilan. Ida Hyang Empu Selukan. Sogok-sogok kan, itu musuh malah tuh.